ti a Alistair McRae off. Mynd i'r skip. Yn yr un cymal, cofia? Do. Bai ti oedd o, de? Ie. A wedyn, tynnu trwsys lawr, dangos dyn i Alistair McRae, cofia? Na, ti'n neud, ddim yn fi. Ac oedd o'n chwerthin. Ie, wel. O ti either yn mynd i chwerthin neu crio not. Gwyndaf! Helo. Ffordd wyt ti? Dwi'n iawn, diolch ti. Ti'n wrthi? O, brysur. Werthu cael i bobl? Wel, trio. Rwy'n newydd dda, yn all that. Iach, di thi. Edrych yn neud fanna, edrych ar ryw... Ti'n gwybod t-shirt newydd ymlaen i fi? T-shirt Christmas, t-shirt Christmas oedd hwn. Ti'n cofio hwnna? Dwi'n sbrotio rhyw press cuttings. Darllen hwnna. Evans fiends off Mackinnon's Victory Challenge. Yes, mae hwnna'n darllen dweud. Chwarae ti. Os ti'n mynd gwybod y stori gyd, mae'n gret. Mae'n di. Ond hyn Mackinnon na'n poen yn pen yn doedd. Yn doedd. Yn yr F2 cars ag yn yr grŵp N cars. Ac o'n i blaen i fod yn 5 times world champion. Ti'n cofio? Cofio, do. Be nes ti wrong te? No, dyna ditho fi. Dyna ditho fi. Lot o beth yn y berig. Be di hanes yma yn Dolgelle werthu cair te? Lot o Suzukis yma, ond dim lot o Fords. Na, mae Fords wedi mynd yn denar yn o bryd. Hwn di'r ola te? Na ti. Dim wedi cadw hwn yn shed te? Na, dim ar yn o bryd. Dim os wneud i brynu gyda fi. Be di pris rhywbeth fel un te? Siwt o 26, 27. 26. Ond nhw'n gwrdd cars yn doedd? Ti di werthu canoedd o Fiestas yn doedd? Amryw o Fiesta, do, ys y dechrau. Be oedd y car i werthu mwyaf te? O, Fiesta. Fiesta oedd o, ie. Sim Sierra, Mondeo, car mawr wan te? Puma, fanna, Cougar, ar y fo? Mae'n gyd ar y transition wan, mae'n newid i gair electric. Wyt ti man am electric car? Dim ar yn o bryd, na, do. Dwi'n licio sŵn injan. Job, ynddi. Ond sôn am sŵn engine, mae'n sŵn engine draw fan hyn, does. Ti'n cofio nhw? Yndw. Wyt ti byth di bod hwnna? Na, ti'n di bod hwn. Ond ti'n cofio hwnna? Ond dwi yn cofio hwnna. Oedd hwnna'n 2 flwydd o... Hwyl? Lot o hwyl, special. O stress yn doedd. Oedd o'n stress. Ond oedd o'n hwyl yn doedd. Bloody car yn mynd yn doedd, chwarae teg. Oedd o'n pretty unreliable. Ond... Pan oedd nhw'n wneud y car. Formula 2 World Champions wedi cael ei bildio yn Sbaen. Yep. Ond mae hwn wedi cael ei bildio, ail-bildio wedyn, lawr yn Daventry. Yn byd i enw'r boi, Steve Black, SBG, Seat Cupra Sport. Dyna ti. Yn dal ydych yn dda, ar ôl y blynyddoedd i gyd. Ie, ond wedi cael ei bildio, roed nice yn doedd. Yn yr adeg oedd hi, ti'n gwybod? Achos mae materials di newid gymaint dros yr 20 mlynedd weithiau, dydy. Ond adeg ynny oedd o wedi cael ei wneud yn neis iawn. Ac o'n i'n cofio newid rhoi'n rhywle, ochr y ffordd, a o'n i'n sparcio. Ti'n cofio? Oedd y car yn mynd ac oedd y installation di mynd. A rhoi tape dros nhw a pethau. Na ti. A wedyn head gaskets, dim head gaskets, yr heads i hyd yn torri, cofio? Yn Finland? Testio yn Finland? O'n well yn yr MG, ri. Ie. So, wyt ti wedi gwario llwyth ar hwn wan i cael ei fynd? Wel, dydy gwirthach chdi, mae'n stori reit ddiddorol. Brynes i'r car o faint 20 mlynedd yn ôl? 15 mlynedd yn ôl? O, Richard Betts yn bu y car, yn doedd? 22 Motorsport. Oedd y car yn neis pan gael eisiau, dydy gwir. Ond ges i deal, dwi'n mynd aml iawn, dwi'n cael deal, ond mi ges i deal tro yma efo Codemaster. Right. A dyn, os welid i ar y gemes sydd wedi dod allan rwan, mae'r Seat ar y gem. Right. Ac oedden nhw eisiau soundbite. Isio sŵn y car. Eisiau sŵn y car, so mi ges i chdi bach o help at wneud o i ail, wneud o i gyd. Ond i'r challenge wan, faint o'n i yn y car yma, dweitha? Lot o amser nôl. What? Well done. Ti eisiau help? Ie. Bo ni'n gorfa arfer gorfod neud un adeg gyda fi. Ond mae'n fech. Sut ti'n mynd i gael y belts yma? Dwi ddim. O, ti ddim. Ti'n rhaid gyffyrddus fyd? Wel, mae'r set braidd yn... Diom yr un set rhywbeth sy'n dweud. O, sorry. Achos mae o'n reit some gil. Mae fwy ti... O, dim byd i wneud efo chdi. Ti'n gwybod beth i felcro na? Na, do. O, gennau cloc bech. Ac oedd yn adio time fan hyn, doedd. Ac oedd yn agor fyna. Ac oedd yn sticio... O, ti'n reit wych efo mas, yn dod? Wel. Dim efo adio amser. O, dwi'n cofio. Os o fod gallu dweud 1:30
A wedyn y llall 758, a gadio fo fyny mewn amser, de. Oh, forget it. Ond rod pint o'i flaen o, de. A where to go, le. A where to go. O'n i yn ennill lot o rallies yn adding up fi, ynddo? Dwi'n gwybod ato ti, wan. Ti di dweud fan hyn, de? Hang on. I got a ffenest. Dy'n ffenest, ti'n mynd. Mae'n drewyd mynd bach, wan, dydi? Hogle petrol. Bam. Be mae hwn yn redeg ar wan, te? Ordinary petrol. Super unleaded. Dwi'n wan. Yndi? Di'n mynd i cychwyn? Gobeithio. Shut up, no way. Oh. Dwi'n mynd cofio fo swndio fel yna, de? Helo, helo. Be di hwnna, te? Spots. O, mae'r un at sy'n ôl ti. Ie, spot lamps. Ynddi. A wedyn, os eisiau mynd i reverse, ti'n meddwl, right? Achos oedd o'n sequential box. Oedd o'n gwasgu hwn fel motorbike. Ie, so i mynd fewn i reverse, o ti'n gofio tynnu hwnna fewn. Ie, rod o'n zero, a tynnu hwnna. Dyna hwnna mynd fo i reverse. A bod yn ofalus, achos oedd reverse yn wan iawn, doedd. A gyna bystio reverse. Ti'n cael handbrake ma? O, ie. Just ideal, ie. Quick lock. Dal yn y drws da. Rhaid ofn, big job di hwn ma'n mynd allan. O, big job mynd allan flynedd yn ôl. Ti eisiau help? Ne, do. Ti ddim eisiau help? Ti'n neud o. Ti'n mynd i wneud o dy hun? Da iawn ti. Oedd, o'n i'n neud y rallies na efo Jenny Lee, Jenny Lee Hermanson, y Swedish girl na'n doedd. Ac oedd y cage yn mynd fyny fanna. Ia, si, oedd yn job i dod yn allan o fewn. Waith na hwnna. Da, ie. Ti'n cyfo? Dal o licio fo? Yndw, chwarae teg. Chwarae teg. Be wnaethon ni wneud yn hwn te? Wel, cychwyn ar y niddiwedd yn ail, yn y bencampwriaeth Byddwn efo. Torodd y power steering, yn cael ail, a llasgys di dy freichiau. Cofia? Rod y belt yn omain. Rod y belt yn ôl ymlaen. O, cofia Finland, o'n i di mynd allan o dŵr. Lle di am y radiator yn diawl, de? Wel, yn un o'r dŵr. O fanna, ie. A cofia, o'n i'n cael dŵr allan o'r afon. Yn Finland. Ac oedd ti'n mynd fod i wneud. Ac oedd Garej Savage... A dim belt ti'n neud rhywbeth fel Ie, na fo. A wedyn... Ti'n mor... Dŵr. Dwi'n cofio llenwi'n helmet efo dŵr allan o'r ditch a dod fo nôl i'r car a wedyn ddari Garej Savage ffeindio allan a dweud ar y radio i dweud stop, you've been seen by our officials, a rhoi dŵr yn y car, you're excluded. A nes i dweud o bygro fo, come on, we'll go to the next stage. Ac oedd Barbara Armstrong yna'n stopio ni mewn i'r stage. Ti'n cofio? Na, dwi'n cofio bit na. Dwi'n cofio. Dwi'n cofio Indonesia pan oedden ni yn y Ford, y truck a petrol. Gyda i llun fan hyn i chdi o Carlos, pan oedden ni'n mynd i destio i Indonesia. Oedden ni'n dau'n teammates, ti'n cofio? Doedd. Yn y Repsol World Rally Car. Ti'n cofio ni'n dilyn ar road section yn rhywle? Ac ar yna rhywun redeg dros y ffordd fawr. Ar y reci. Na'r tro gorau dwi'n cofio Carlos. Oedden ni'n dilyn o yn neud reconnaissance. A mi ar yna rhywun fel hogyn bach, redeg ar draws y ffordd o flaen o. Fel ar ffordd fawr. A mi ar o llychor car un ffordd, a ffordd arall o'n blaenau ni. A methu'r boi oedd yn rhedeg dros y ffordd o fewn hynna. A dim ond fo sydd wedi gallu arbed y ddamwain, ti'n gwybod? Oedd o'n ffenomenol. Be arall dwi'n cofio am y rali yna, mae'n rai pethau dwi'n cofio. Lot o bethau. Mynd ar goll efo, ar y reci, efo Lewis Moya a Carlos. A Carlos yn dweud, Lewis yn dweud, sure Howard, there's a shortcut through this plantation. A thyn ni ar goll am rhyw 2 awr, cofio. A nôl, we came back to the same place. And Carlos and Lewis and dod yn radio, Howard, I'm so happy. Why are you happy, Lewis? We've just lost 2 hours. I find out I make a mistake, I am human at last. Cofio? Cofio o'n dweud hwnna? Ti'n cofio chdi fan osa? Hwna'n ennill yr Ulster. Ti di newid ydw? Dipyn bach. Tam yn bech. Yna fo, beth oedd ydy'r
Sain pint yn de. Signs pint, ie. Ges i £5,000 am colli pwysau yn do. Ti'n edrych yna, fan'na? O, ti'n edrych yna, yn dal chwarae teg. 83 Ffond y kilos. groen. 83 kilos. O'n i wedi dod lawr un do. O, chwarae teg. Oedd yn job mawr. O ti fel wywer. Treinio bob nos. Dwi'n cofio mynd i'r Isle of Man yn neud y Manx National, efo rhain de. A ti eisiau mynd am run, nes ti dweud. O, go on then. A nes i, gone. O, ti'n nacad ti ôl fi. O, ti'n anhygoel. O, ti'n wrthi wneud rhywbeth bob diwrnod. O'n i gofio wneud yn daeth. Chwarae teg. Nethon ni wneud y preli efo yn yr esgot ar y disadon, a wedyn ar y disil fflio allan i Indonesia, cofio? Na beth y gwybod, Ac cyn mynd lawr fan'na, oedden nhw'n meddwl fos good idea i fi mynd lawr i Boreham i mynd yn yr esgot, yn y Cosworth, Escort Cosworth, just to acclimatise, cofio? Athyn ni rownd y track yn dweud, ydych chi'n cofio? Y diwrnod. Ac ALS on, ac o'n i'n mynd rownd, a si dweud, yes, yma, mae hwn yn mynd y sel, mae'n mor troellio gyda, ynddi. A o'n i'n dipyn bach yn bod ar ôl hanner awr, doedd. A nes i dweud, gef i cael go, mwys. Wyt ti'n cofio? Dim eto, dim fannu eto. Yn fannu, nes ti roi go i fi, nes i gyrru'r Esgor Cosworth. Ond o'n i'n mynd gallu, dim luniau, ddim byd. Dwi'n cofio'r go i chdi yn Sweden, ond stori arall di o. That ended in tears, de. Yes. Ond nethon ni stopio right yn y gwylod, so neb yn weld ni stopio. O, yes, oedd yn ffynnu. O'n i'n mynd gallu gyrru gar efo ALS ymlaen, oedd hi'n rhy agresif i fi. Put it in soft mode, mush. O, Sweden, ie. Be oedd di digwydd? Wel, o ti'n gweld fi'n dreifio ac o ti'n dweud, o, mae hwn yn edrych mor hawdd. Sut o fi gael go mwsh? Yn pa car? Ar y reci o fyny? Ie, ond nethon ni cychwyn y reci yn Sweden yn Audi, heb spikes, ac oedd o'n terrible. A wedyn gethon ni county i mynd i moyn y reci car, a ddodd am studs ar hwnna chwaith. So nethon ni nôl i rwle, i roed studs ar efo, ac o'n gethon ni big spin ar y motorway, cofio? A wedyn, rhyw noson, wedyn, nes i ddweud, gif i gael go mwys ar hwn. 3 or 4 corners, nethon ni... Seis o'n ni? Fewn i clawdd. A sut os o'n i o'na? Lada. Lada Bech, tyn ni'n i allan. Ac o'n i'n lwcus fan'na, achos es i off yn Sweden, pan o'n i'n gweithio i Malcolm, ac o'n i'n sound am 3 hours. Achos o'n neb o gwmpas yna, goes. Dim cair yn mynd heibio, ti'n fa? Ti'n cofio Anna Mickle o roed advice i ni? Ofyn ni'n cael brecwast. Be oedd yr advice? Don't go out at night. Ac ofyn ni newydd fod yn dod ydi. Frostbite will kill you. Yes. Ac oedd wedi colli un o'r bus, ynddo? Efo chainsaw wedi colli ond, so dangos fe i fi fel a frostbite will kill you, cofio? Wy'n cofio mynd allan o'r siop i brynu dillad wedyn. I siwt. A wedyn, mynd rownd y blynu cymal wedyn, a dros y bumps ma, a cut out, allan o betrol. Can't be allan o betrol, da ni wedi llenwi earlier on, yes. So nes di cerdded wan do, o'n i'n mynd i cerdded achos o'n i ddim wedi prynu siwt, na dda. Ond ti'n wedi prynu sgidiau, na dda. O ti'n sgidiau fel a siwt mawr. O ti'n fwy angen. O'n i'n di prynu. Cerdded i'n tŷ ma, cael petrol, dod nôl, roed y petrol fewn, tanio'r car, dim byd. Weitio sy'n ystes di gerdded yn ôl. Trio fe eto, dim byd. A dwi'n mynd gwybod pwy ddedodd, ti neu fi, oes am switch yn y boot na i switcho petrol off os ydych chi'n cael damwain. Clic. Cychwyn. So oedd wedi cael walk bech yn yr eira, am ddim. Ble hwnna? Hwna ar y fi gychwyn. Hwna ar y cychwyn, ie. Ie, nes i hwnna gen Gerall yn Uncle. Nes i brynu hwnna mewn scrapiad. A neud o fyny ar fi nos. Mae'n odd bod Elfyn yn dreifio Toyota wan, dydi? Yndi. Ie, oedd hwnna'n hell of a car, yn doedd. Ond neb yn gallu coelio sut o'ch chi'n gallu gyrru ar egon. A be nes di ennill oedd 1300 Motor New Championship, ie. Be di hanes hwn, te? Wel, chydig bach o bob peth. Chydig bach o mongrel, clywes i. Yndi, mae'n bod yn bach o nightmare bod yn onest. Ond mae'n dechrau dod wan, nes o'n i bai Ceredigion do flwyddyn dwytha. Dal traffaeth, ond efo look, bai Ceredigion, 24, bydd y job wedi sortio. Lle mae'r car arall? Mae'r car arall yn barod wan. O, mae'r wedi dod adre wan, di? Mae fel newydd eto wan. Ti wedi cael y bil eto?
Well, on the way. O ti'n mynd delio efo'r bills, neu gwyd? Elfyn eith prynu'r car, so na geith o talu'r bil, ie? Wel, da ni'n gofod siarad neis iawn o Elfyn fyd ar y pryd, ond... O'n i'n siarad yn rhyw boi oedd yn watchad ar y cymal cynta rali. Fyny o'r borth fyna. 60 left. Wide road. Ac o'ch chi'n unbelievable fyna, ddyn nhw. Ys ti fewn, lawr ein ger, llachaf o fewn, half sideways, full power all the way through the corner. Neb arall yn agos. O'r forward drive boys, neb. Ond y boi ma'n abod ddim yn bach am rali, oedd yn dweud, Gwyndaf, chwarae teg iddo. Oedd o'n bloody mynd. O, ti'n mynd yn dod as? Ie, ti'n sam pwynt mynd nas yw ti'n trio yn agos. Dwi'n gofod poeni am y canlyniad dwi'n rhaglen. Mae'n eisiach o'r ochr yna, ti'n gofod pan oedd ni wrthi. Oedd na chdi bach o bwysau yn doedd. Oedd na rhywun arall yn talu'r bills ac yn gobeithio am yr canlyniadau. Be di hwn te? Mae hwn yn sequential box. Ynddi, six-speed box. Wel, neu paddle shift ydy. Right. Paddle shift ydy. A beth sy'n neud y paddles i fynd? Gen ti compressor rhywle, oes? Oes. Lle mae hwnna? Yn y cefn. Di hwnna'n gweithio dde? Ynddi. Mae'n fast, yndi? Braidd rhydd dyd gwir. Mae'n reit agricultural. So, mi allu di jumpio gears. Right, okay. A beth di'r engine, de? Wel, mae di cychwyn ffwrdd efo Vauxhall engine 2.4, ond pa'r gofyn i fi beth sy'n ei wad. Red top? Ie, ond mae fwy na red top, mae'n black top ac yn bob peth. Be di o Vauxhall neu ddim yn Vauxhall? Wel, mae'n Vauxhall, ond gennau Millington short motor yn ni. O. Wel, mae Millingtons yn neud blocs aluminium y fy nhw am, achos maen nhw'n notorious am dorri ac overheatio. Ond dyn ni'n meddwl bod nhw wedi sortio. So be di hwn, 2.4? Wel, 2.5 dwi'n meddwl di am, yndi. Ond gei dim gymaint o bower ar full Millington engine. Right. Ond ti'n modd, mae hanner y pris. Hanner y pris. O, mae'n daclus iawn, mae'n di. Yndi. Ond yr car am di wneud, lycyn dim byd, ond torri lawr o hyd. So mewn ti'n mynd i wneud efo hwn? Dwi'n gobeithio wneud 2 rali Ceredigion, a ryw un tarmac rali arall. A dwi'n gobeithio cynnig cwpl o ralis yn y car glas. Yn y coed. Mae'r car glas yn yr coed. Sy'n bechod, dwi'n gwybod, achos mae'n edrych mae'n neis. A wedyn dwi'n gobeithio mynd hwn i Goodwood. O, i Goodwood? Ie, cael blast fyny. So dyna ti 5 rali, te? Dwi'n gwybod, a dwi'n neud rhyw 9-10 efo Elfyn. Efo Elfyn. Dwi wedi dod â rhyw momentums efo fi, Iwan. O, ti ddyn nhw drwy'r ddyswydda. Na i gael llyfr, ti'n mynd i brynu'n byd nag oes? A dwi'n mynd gwybod os gen ti yn yr ein dal, ond ei di mynd. Oes, na. Oes, mae dal adre. Dal efo fi. Dwi'n meddwl, ynddo, bod y llyged di bod mewn i'r job ma. Ti'n gwybod bwyd yn yna? Ne, oedd yn y Garej. Ond dwi'n cofio. Mae yna stori dde am hwn, right? O'n i'n gofio wisgo'r ein ar y Y1, rali cynta yn y car ma, cofio? A nes di gwisgo cwt trwy'r bore yn y hotel, a ti'n chwysu, tyna cwt, Gwyndaf, ne, dwi'n iawn. O, chi ddim yn mynd i tynnu cwt i pawb weld pink suit. Sport, doedd. Doedd, Hyn mae kill, bloody good block. Oedd y Mr Tompkins yma, yn neud carpedi oedd o. Ie. Ac brilliant advertising yn doedd. Achos oedd hi'n tynnu sylw, y lliwiau'n gweithio, pawb yn cofio amdano fo. A ti oedd o'n i'n meddwl, carpet to carpet, ti'n cofio'r... A be oedd, right, nethon ni spinio yn Clumber Park dros y bont. Ac oedd y caption, wall-to-wall carpet. Ti'n cofio? Brilliant yn dod. Ond oedd. Ond mae dal efo ti. Dwi'n gallu ffitio fewn iddo fo. Actually, gynnau lun o'r adre o Elfyn yn cael ei bedyddio. O, yn hwn. Yn hwn. Bechod bod y blydi llygod i cael hwnna. O, dam, iach di. A wedyn mae yna llyfr fan'na. Yn scrapbook. Mae yna dros o dŵr yma. Ar ôl clirio ti mam a dad, wnaethon ni roi y bocs yn y garej, a ni'n gwybod lle oedd o bore yma. So es i weld, a dyna, scrapbooks mam oedd rhain, so hi sydd wedi gwneud rhain i gynlu. Ali, John Bont hwnna. Cambrian oedd hwn. Howard ydi hwnna, Ali. Dwi'n gwybod dim yn hawl coelio na Howard ydi, ond na rai gwell yn hyn. Frustrated Evans plagued with bitter disappointment. Be oedd hwnna? Ar y Welsh. Beth yn torri, neu Mali. Gwyndaf win gears up for championship. Oedd hwnna'r un a llall yn daeth.
Fan fo'r llun o'r car. Dwi'n mynd lot o beth o fan hyn. Be di hwnna te? Lurgan Park. Aw, nath ni ennill Lurgan Park o 22 seconds. Highest, biggest winning margin ever. Not bad. Yeah. Not bad. Rapid fit car, ti'n cofio? Evans fends off Mackinnon, victory challenge. Ond hwnna'n 6th overall ar Wales Rally RAC Rally. Yeah. That was our highest result yn doedd. A na fo ar yn y finish. Yeah. First F2, first front wheel drive. Ond hwnna dwi'n licio bod ni wedi cyrra Mackinnon. Be oedd o, yn y Nissan? Yn y Nissan, ie. Nissan, ie. Dwli, British gas. Dyw, ie. Cofio hwnna. Ti'n cofio? O'n i watchad hwnna ar y Welsh 91 oedd o, ie? Gaethon ni sponsorship gan British Gas. Na, gas diolch ar y teg i chdi. Do. Oh, Willie. Acceleration. How to be a top co-driver with Howard Davies. Faint oedd o? Faint oedd, ti'n gallu weld faint oedd o, Gwyndaf? 40.99. Adeg yna, so gymaint o £149 iddo. Faint o. Send your order by phone or post. To Howard Davies. Faint oedd o? Dyma daid, nedi? Please send me copies of £12.99. £12.99? Yeah. Huh? Naw, nes i millions millions allan o'na. Do, nes di do. Dwi'n meddwl nes i £148. Wel, bo fi di fynd yn siarad. Ath y boi tits up yn do. Mae'n ei fod yn wet. A fo fan hyn, efo fo yn digwydd. Ie. O, hwnna'n mega. O, ti'n 5 foot cyn hynny, a ti'n 4 foot 8 ar ôl o. Yes, iawn yn glec yn daeth. O'n i'n bloody lwcus do fyny. O, fyny lwcus. Davies gives rally chief icy reception. Chos dychaf yna'r bloody tod yn dod lawr. Ie. Dwi wedi tynnu'r helmet i ffwr ebyn yna, cofia. Davies gives rally chiefs icy reception. Co-driver has hit out at race organisers after the duo crashed. O, dear. Cwyno. Bod nhw'n diwarnio ni. Ti'n cofio? Oedd hi fel... Ac eth Robbie Head wneud yr unig peth, do. Do. Ond eth hyn Skoda trwy ddo, do, yn Stig. Cyn yn ni, ti'n cofio? Oedd o'n trydydd, do. O, ti'n cofio boi na? Jeremy Clarkson. Best writer on the road. But mae'n dweud, a rally good test for the Q rider. My eyes were 6 inches to the left of my face. Be oedd wedi cael spin yn y car efo ti, do? Wel, doth o lawr i boron, ti'n weld. A dyn, oedden nhw'n neud rhaglen i top gear. A mae mewn i'r passenger seat. Nath o'm wneud hanner... Ti'n dweud bod ti wedi bod yn y car am hanner awr. Nath o'm wneud hanner lap. O gofio i stopio, oedd o'n chwdi i'w berddedd allan. Right? So goedd nhw'n rhoi mechanic i mewn wedyn yn ei leo. A ti'n bod, meddwl na fo oedd o. Ond ti'n bod be ar yr coblin? Achos oedd obviously, oedd hynna di brifau praid o'n ofnadwy. Beth yn sôn am hwnna, yna? Na, be ddigwyddodd, oedd o'n hefyd o gyda fo erthigol yn y Sun newspaper. Right. A ti'n bod be ddedodd o? Mewn rhyw wythnos wedyn. Gwyndaf Evans, the Welsh, who looks more like a Welsh priest than a rally driver. Yeah. He got his own back. Methodist minister oedd o. Yeah, that's it. A glwys i hwnna. Yeah, got his own back. Drychar llun yna. Horrible. Horrible. O, ti edrych yn pretty fan awr. Ie, mewn i hospital yn do. Do. O, hwnna'n pretty serious. Ond drychar Howard yna. So ti'n meddwl, so menyn yn toddi'n ei geg o'n ys ti. Da ni wedi bod yn lwcus, Gwyndaf. Andros o lwcus. Na? O, ofnadwy. Be Ofnadwy. di'r car well ti di gyrru erioed? Heb yr Alfa Romeo am fi, wan, right? Ar ôl hynna. O, Escort Cosworth, ie. Pam? Y World Rally car. Pam oedd hwnna'n... Achos o'n i'n byw yn efo. O'n i'n byw yn y car yna. Ac o'n i o'r dechrau yn ei development stage, o ti'n gwybod? A fes i efo am flynyddoedd, o'n i'n neud y shakedowns i Oriol ac i Sainz ac i'r Delacors a'r boes mae gyd. O'n i'n dreifio bob un car cyn o fynd i'r rally. A dwi'n mwyn gwybod, bod fi dyn miloedd a miloedd o filltiroedd. Ac o'n i'n develop yr anti-lag system, yr active diffs a bob peth. O'n i wedi dod, oedd o'n barton o fi, lle, ti'n fo? Ac yn anffodus, ges i'n gwneud lot o rallies. Ne, o'n i'n mynd i ddweud, ges i chans i wneud ar Indonesia, do? Do. Oedd hwnna'n shambles o'r rally, doedd? Ond ti'n bod... Clipio spin i gyda? O'n i'n sylwi ar y pryd, achos o'n i'n mwynhau'n mywyd, ti'n gwybod? Oedd o'n gret cael dreifio rally car 3-4 diwrnod bob wythnos.
Ond fe do rywun, wrth fi, dwi'n bos oedd o'n wir, bod fi rhy dda fel test driver, a rhy handi fel test driver, a gari hwnna mewn ffordd hamron yn siansi. Do. A ti'n mynd pwysio, neu god? Wel, na. A ti'n mynd pwysio, ti'n mynd gofyn am siarad rali. Dwi'n mynd gwybod. Un peth arall dwi'n meddwl, dwi'n cofio 1990, nethon ni wneud y grŵp N stuff, yn do, nethon ni ennill grŵp N y British Championship, a nethon ni wneud y World Championship rallies. Ac oedd na sôn am mynd i wneud y World Championship blwyddyn nesaf. O, mwy na sôn. Yn y grŵp N car, yn doedd, yn y grŵp N World Championship. Oedd o job. Athyn nhw seinio, Delacor, neu... Ar nhw seinio un car extra. Ddim Delacor oedd o. Y boi Italian. Dim? Franco Cunic? No. Alex Fiorio. Alex Fiorio. Ie. Ac oedd na, clywes i bod na 600,000 o budget i ni mynd i wneud y World Championship. A ddethon nhw tynnu hwnna. Ond nhw wedi cychwyn held arna bob peth yn barod i fynd i wneud y mhencampwriaeth byd. Pwy awyr? Pwy awyr? Ydych chi'n meddwl bod hwnna wedi bod yn drawback? Falle, ond ti'n meddwl... Gen ti rhyw regrets, te? Na. No regrets, fel o'n i'n gofyn. Exactly. Does yna pwynt bod y regrets, agos o bywyd. Un siwrna dyn ni gyd yn gael a wneud yn fawr o'r siwrna, ti'n gwybod. Ond dwi'n meddwl bod y profiad gyson ni wedi bod yn help i shortcutio progress Elfyn, os ti'n deall fi. Good, te. Edrych ymlaen. Dim mwy na'r un flwyddyn arall a bod yn onest. Os yw'n pwynt rhoi pressure yn cychwyn yr season, neu goes? Gallu dim... Dwi'n meddwl mae Elfyn, mae yna lot o bethau yn debyg i ffordd o'n i'n neud o. Fel ti dweud, dim regrets. Os wyt ti'n rhoi 100% i mewn i dymdrech, be mwy allu di wneud? Ddim byd. Allu di ddim wneud dim mwy. Great stuff. Gen ti cyfarfod, wan, beth yw'r amser? Look, gen ti 10 minutes, wan. Oes. Dwi'n gwneud deal te. Diolch yn fawr, thank you very much. Thanks for letting us come a siarad am bethau. Ag, great. A good luck efo Elfyn blwyddyn yma. Ag, diolch am yna. Paid yna i gormod, ynddi? Wel, ti'n deud o hyd yn bywyd, reit, oce, ti'n mynd i wneud llai, ti'n mynd i wneud llai, ti'n mynd yn hyn, ti'n mynd i wneud llai. Ond diw. Ti wedi cael driving ticket, ti wedi cael speeding tickets ar y rallies yma o gwbl? Un o ddau.